La tierra era roja fina, se aferraba las unas como si no quisiera earth. Mi padre decía que era tierra de raíz fuerte, que daba buen maíz, café fragante y hijos de palabra. Crecí en aquel suelo, corriendo descalza, escuchando historias contadas al lado del fogón de leña. No teníamos lujos, pero teníamos un sentido de pertenencia que hoy parece cosa rara. La tierra era nuestra, no porque el papa lo dijera, sino porque la historia vivía allí. Mi padre murió con el sombrero de paja en el pecho y las manos cubiertas de calos. Y en el velorio, fue como si el mundo se detuviera un segundo. Yo, la hija mayor, quid cum la misión de cuidar la propiedad, pese a mi escasa educación, pese al miedo. Mis hermanos se marcharon pronto. Mi cuido a mí y esa tierra, y la hija pequeña que criaba sola, ella, mi niña de ojos vivos y preguntas enormes. Despequeña decía que quería cambiar de vida, que no quería la vida dura del campo. Y yo entendía. Sentía en el corazón y esa punzada de dolor, mezclada con orgullo, porque toda madre quiere ver volar a su hija, pero nadie dice que el miedo también extraga cuando queda vacío. Heis to do lo possible per dar la education. Mi levantaba temprano, cuidaba la cosecha, vendía pastelillos en la feria. Hubo un año en que limpié una escuela en la ciudad, solo para pagar sus cursos. Y cuando ella ingresó a la universidad, Gloria escondida en mi cuarto, orgullo y miedo, de nuevo. Orgullo de verla crecer, miedo de que creciera tanto que me olvidara. Pasaron los ecos, se convirtió en mayor, se graduó. Conoció a un joven de esos que hablan elegante y se comportan como empresarios. Me dijo que se casaría, que quería algo hermoso, digno de toda la vida que había soñado. Y yo, quais darle es regalo. Quais ser la madre que materializa el sueño de su hija. Few entonces cuando sugiere vender la tierra. No fue fácil. Pasé 3 noches en vila con la escritura entre las manos. Recuerda mi padre, mi infancia, los pais embarados. Record las promesas de nunca dar aquel pedazo de historia en manos ajenas. Pero también recuerdo el brillo en sus ojos, la esperanza. Su frase constante, Mama, te voy a sacar de esta vida. Vendí la tierra por un buen precio, pero nada que cambiara el mundo. Tomo el dinero y se lo entregué a ella, confiando en que estaba sembrando un futuro. Loro, mi abrazo, dijo que jamás lo olvidaría, que yo era la mujer más generosa del mundo. Y yo creí. La boda fue un espectáculo. Iglesia engalanada, banquet, elegante vestido de princesa. Todos alababan, decían que parecía de novela. Y yo, con el vestido más chulo de la fiesta, pero el pecho henchido. Sonreía por fuera, pero lloraba por dentro. Porque sabía, algo estaba cambiando. Yo estaba allí, pero ya no pertenecía a ese mundo. Después de la fiesta, me invitó a vivir con ellos. Dijo que quería retribuirme cuidar de mí. Y acepto, no porque lo necesitara, sino porque creía que el amor bastaba. Entré en la casa nueva con esperanza en él. Corazón, era moderna, lina de vidrio y silencio. No olía guisos en sonaba un viejo radio, pero tenía promesas. Promesas de efecto de un nuevo comienzo. Promesas que toman serio. Y que pronto empezaron a desvanecerse. En los primeros días tras la boda, todo parecía armonía. Me esforzaba por no estorbar. Caminaba despacio, hablaba gallo, pedía permiso antes de usar cualquier cosa. Me sentía huésped en la casa que ayudó a construir con mi sudor, y eso ya dolía. Pero pensaba, es solo el inicio,
Ella adjusta la rutina, el matrimonio es reciente, todo en Cajara. Empezó a ayudar en la cocina, como siempre hace. Organiza armarios, lave cortinas, prepara es fragile que le encantaba desde niña. El primer día me elogió. El segundo día que el sazón estaba distinto. El tercero no dio nada. Y el cuarto me pidió dejar que la empleada se ocupara de eso. Acept. Con el corazón enmudecido. Yo, que en madrugadas de lluvia cubrió las rendijas de la vieja casa para que no sintiera el frío, ahora. Cuidaba dispensada de sazonar el guiso. Ella y su esposo salían con frecuencia. Restaurantes costosos, viajes breves, eventos de trabajo. Yo me cuidaba, sola, sentada en la terraza de la casa moderna, mirando el cielo como quien espera una señal. Y cada vez que escuchaba la puerta cerrarse, sentía un nudo. No por no estar invitada, sino por haberme vuelto prescindible, invisible. Recuerdo un domingo en particular. Era el día de la madre. Me levanté temprano, me arreglo con esmero, mi pies is. Vestido azul que decía que me favorece. Horny en pastel sencillo, y lo dije en la mesa. Esperé. Pasaron horas. Cuando llegaron traían bolsas de una panadería fina. Ni miraron mi pastel. Ella me dio un regalo envuelto. Una bufanda de marca. Agradeci claro. Pero por dentro solo quería un abrazo fuerte. Más tarde vi las fotos en su celular. Había pasado la mañana con la suegra. Almuerzo con su familia. Yo era solo en punto de paso un deber completo. Y entonces empecé a darme cuenta de que el espacio que ocupaba Ali era simbólico. Yo era el sacrificio que hacía posible aquel estilo de vida. Pero también la incomodidad, el recuerdo del origen de la vida rural, de lo sencillo. Era más conveniente tenerme cerca, pero colada, agradecida, pero contenida, amorosa, pero invisible. Aún así insistía en ayudar. Doblar la ropa, cuidar el jardín, limpiar el babo cuando faltaba la empleada. Y ella decía que yo era demasiado servicial, que hacía demasiado esfuerzo. Y si guardaba silencio, mi tachaban de resentiva. No había lugar adecuado para mí. Una tarde mientras ella conversaba con una amiga en la sala, escuché algo que me atravesó. Explicaba cómo financió la boda, que su esposo obtuvo un préstamo buenísimo. Mi parálisis. Un préstamo. La tierra de mi padre borrada de la historia. Esperé que la visita se marcara y le pregunté, sin confrontar, Hija, ¿por qué no hables de la venta de nuestra tierra? Se mostró desconcertada, luego dijo que no quiso exponer. Nuestra vida tan sencilla, inteligente de la ciudad. Aquellas palabras, vida sencilla, sintieron como si mi existencia entera se reduciera a gonzoso. Pero yo seguía allí creyendo que el amor podía hacerse visible. Prepara un álbum de fotos, infancia, la casa de campo, su primer vestido de fiesta, la cosecha de café donde llegaba con las mazorcas. Lo entregó con cuidado, diciendo que era un recuerdo de nuestra historia. Días después encontré ese álbum al fondo de la despensa. Junto a periódicos viejos, nunca se abrió. Y allí algo empezó a cambiar en mí, lentamente, como el agua que filtra la pared. Al principio no se ve, pero el mojo avanza. No era revolta, sino silencio. Un silencio nuevo, denso, que me hacía pensar. Me habrá anulado tanto que ya no sé quién soy. Me di cuenta de que había dejado de ser dueña de mi historia, de mi voz, de mi legado. Pero lo que no sabía era que vendrían humiliaciones mayores, el empujón que necesitaba para despertar no como madre, sino como mujer.
El rechazo velado tiene una crueldad especial. No es portazo en el grito, sino la sonrisa que finge carico mientras te besha. El estoy bien dicho con frialdad, la invisibilidad disfrazada de cortesía. En los primeros meses tras su boda intenté adaptarme. La casa era impoluta, blanca, con enormes ventanas y todo automatizado. Luces con sensor, música ambiental, asistentes digitales. Pero no había sonido de vida. No olía iguizo, no retumbaban olas, no se oían risas al fondo. Mi suncha mubile antiquo fuera de lugar, en retrato en blanco y negro en el mundo digital. Ella me Hija empezó a hablarme distinto, antes me decía mami. Ahora era siempre mama psycha, protocolar. Desaparecieron los mistros de Curico, los abrazos eran palmadas en el hombro. Y su mirada, que antes me buscaba entre la multitud, ahora pasaba por mi lado como si no existiera. Al principio me justificaba, hizo el matrimonio, la adaptación, la vida adulta. Inventemos excusas para no ver. Lo que duele, pero las señales se multiplicaban. Un día me senté a su mesa, había 3 puestos. Cuando me senté, ella se levantó y dijo sin mirarme, Mamá, mejor te preparo tu bandeja para que comas en el área de servicio, te resultará más cómodo. Quid sin reacción, el rostro enrojecido. Mi yerno fingió no escuchar. Me levanté en silencio, tomé la bandeja y me senté en el pasillo, junto a la lavadora. Comí cada bocado con dificultad, tragando un nudo en la garganta. No lo hice vez, aunque algo dentro mío se quebró. Fue un estallido silencioso, irreparable. Luego sucedieron más cosas pequeñas pero pesadas. Mis prendas desaparecieron del tendedero. Un día halé varias arrugadas en una bolsa negra junto al contenedor. Ella dijo que eran ropas viejas que ya no encajaban con la estética de la casa. Una de las piezas era un vestido que mi madre cosió a mano. Me trataba como una función, no como persona. Era útil solo si guardaba silencio, si opinaba frente al sino, si ría fuerte, pedía discreción. Y yo obedecia por miedo y vergüenza, reduciéndome un poco más cada día. Caminaba pidiendo permiso para ver el refrigerador y disculpándome por toser. Una noche le escuché el teléfono. La madre de mi esposo hizo un encanto, educada y discreta. La mía entiende su aire camperano. Aire camperano. Aquellas palabras me hirieron como si mi historia y mi forma de ser fuesen defectos a corregir. Intenté hablar con ella preguntando si la molestaba. Respondió con garbo. ¿Complicas to do, mamá? Siempre haciendo la víctima. Y volvió su celular. Empecé a escribir cartas que nunca entregó, notas que guardaba para no gritar. Una decía, soy una figurante en mi propia vida, un error no permitido. Otra, elaboró su madre, pero se quedó con el dinero, su inversión, no familia. Las fiestas se multiplicaron compligos, cenas de empresa, reunión social, nunca fue invitada. Me otorgaron un rincón don cuidarme. Un día, en una de esas reuniones, cerró. Calmé la puerta que daba a mi cuarto. Me quedé horas sin acceso a la cocina en el baño principal. Sentada en la cama oí risas tras la pared. Comí un trozo de pan seco y res en silencio. Así acaba el amor. En otra ocasión, me pidió buscar un documento en su armario. Sin querer, vi una carpeta con sus gastos de boda, presupuestos, contratos. Y mi firma en la escritura de venta. Al lado, un apunt manuscrito. Conseguir es dinero fue demasiado fácil. Aquella frase me desangró. No solo el contenido, sino el tono. Mi amor fue plenido y provecho. A partir de entonces observe todo con detalle.
Como se refiere a mis contracheros, vivaqui, pero es muy reservada, o le gusta estar en su rincón, mentiras aceptables que ocultaban desprecio, guayo en silencio, acumulando pruebas. Un día ella organizó un té para su suegra, con porcelana fina y petitions delicadas. Quais acompagar pero mi cordo. Mama, esto es íntimo, solo familia de él. Sonre halada. Solo familia de él. Aquello. Sono como condena. Yo, quien me pari, era intrusa en la sala que ayuda a levantar. Entonces, escuché su suegra preguntar, why su madre vive lejos. Why respondió sin dudar, se queda con nosotros por ahora, pero buscamos un lugar más cómodo. No replique. Subí al patio trasero y me senté entre las macetas descuidadas. Respire hondo, el dolor calaba hasta el cuero cabelludo. Pero en esa humiliación evidente nació algo, no venganza, sino dignidad luchando por no morir. Comencé a retroceder. De cocinar, de fregar, de intentar agradar. De esperar y empecé a planear mi partida. Observaba en silencio, como recogiendo pruebas previas a una decisión crucial. Vacu solo mi habilben para servir de me, que mis fotos se habían esfumado de las estanterías. Que mis recuerdos dormían en calles en un cuarto sin ventana, mi nuevo rincón práctico. Los juegos de cama de ecos fueron sustituidos por sábanas frías y blancas, el almohadón olía a producto químico. Mis pertenencias. Personals pin, cuaderno, biblia desaparecieron de la mesilla. En su lugar, un mueble impersonal, el estándar de la casa. Dentro, un silencio opresor. Empecé a tener pesadillas. Tocaba la puerta y nadie abrir. Gritaba y nadie oía. Despertaba empapado de sudor. Un día me desahogé con una vecina. Conté un poco. Ella me apretó la mano. Ya decidió, señora. Basta. Aquella frase resonó días en mi mente. Ya basta. Recuerdo la tierra de mi padre. El aroma del café recién tostado. La sensación de pertenecer. Y comprendí que al venderla no perdí solo un bien, sino mi ancla en el mundo. Pero la tierra jamás abandonó mi ser. Estaba en mis manos colosas, en mi paso firme, en mi courage ancestral. Decidí que no moriría en vida. Hice una lista de lo que en mi pertenece, un anillo de oro de mi madre, un broche familiar antiguo, un pequeño manto del producto de la venta, que ella ignoraba, el contacto del contador de mi hermano, y el recuerdo nítido de quien fue antes de volverme. Serviana empezó a salir a escondidas, finge ir a misa, pero en realidad buscaba viejos aliados, visitó al contador, revisó papeles. Fui a la pensión de la señora Carmen, tallé una red discreta y estratégica. Volví a escribir esta vez planes en un cuaderno oculto entre mi ropa interior, vestidos de mi vida, mi renacimiento. Me permití salir sin escándalos, de pie como ser un soldado tras la guerra. Al día siguiente, mientras ellos se marchaban a reuniones, me senté en la mesa con mi propio café sin azúcar y galetas, saboreando la resolución, y ese mañana no servía a nadie, sino me servía a mí. Mi plan arrancó con papel y tinta, no con alaridos. Con paciencia seguí mis tareas domésticas, pero cada gesto tenía un propósito. Y en los intersticios de mis labors hice láminas, reuní documentos. Actuales mis datos de seguridad social y recuperar un beneficio que ignoraba recibiría. En 2 semanas, un monto quedó en mi cuenta, suficiente para un alquiler y un comienzo. Volví a ver Lado. Señora Carmen, quien me ofreció un cuartito con babo propio, sencillo pero limpio, dignidad y autonomía.
Con el dinero del beneficio pague 3 meses per adelantado y con el resto compra una máquina de coser usada. Comencé a remender ropa de vecinos bajos, dabladillos y las puntadas no solo anientiles, sino mi propia autoestima. Hijas tarjetas caseras, las repartí en la feria, la peluquería, la iglesia. Pronto llegaron encargos y elogios, cos como mi abuela. Sonreía por cada puntada. Era un acto de reafirmación. En mis disputes recibí su primer mensaje. ¿Estás bien? No contest, no por rencor sino porque no era el momento. Debía sentir el vacío que solía infligirme. Quince disputes. Te extragamos en el almuerzo del domingo. Ignore. Tenía otro compromiso. Entregar un vestido para la graduación de una chica. La tercera vez pidió, ¿podrías ayudar con la comida del domingo? Entonces respondí con 4 palabras. Hoy cocino para mí. No volvió a responder. Why? Sonreí, porque en esas 4 palabras me devolvió respeto que nunca supo darme. Las meses pasaron, y monté en pequeño atelier en mi cuarto. La señora Carmen me regaló un letrero. Costras de Dona Luisa puntos firmes como la vida. Lo col con orgullo. En la feria, la gente me llamaba por mi nombre. Dona Luisa, la modesta. No, lama de fulana, and I la señora de la Casa Blanca. Yo completa. Una tarde sentada en un banco, mira el cielo y susur. Gracias Dios por sacarme de esa casa. Antes de perderme para siempre. Y un viento suave acarició mi rostro. Supe entonces que mi venganza estaba consumada. No un grito, sino mi presencia, construcción, respeto propio. Nunca más me buscarán. Tal vez por vergüenza, orgullo, o porque sentía que vender en el rostro servicial, ignoraban que hacer conmigo. Y está bien, porque lo que ellos perdieron, yo lo recupero. Hoy vivo de mi costura, con pocos recursos, sí, pero con toda la libertad. Tengo mi rutina, café temprano, pan tostado, paseo en la plaza, costura, charla en la iglesia. Nada que salga en titulares, pero todo para la paz. Una joven me trajo su vestido de graduación y dijo, dicen que es la mejor costurera del barrio. Sonreí y respondí, no soy la mejor, solo alguien que aprendió a coser por dentro. A veces sueño con la tierra roja de mi padre, el aroma de la lina y su voz. Hija, nadie te tapará el sol si sabes de dónde vienes. Y en el sueño respondo, ahora lo sé, papá, ahora lo sé. Si llegas hasta aquí, permana, déjame decir, nunca acepté resto de nadie, en hay de hijo, en hay de esposo. Tu amor es un don, no un deber. Tu presencia, un don, no una carga. Tu pasado, res, no vergüenza. El respeto que me negaron, me lo devolví, y hoy duermo en paz. Aunque ella no lo entienda, yo renací en silencio. Y quizá ti también puedas.